Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nilo Isaac Sarmento, klarifika orsamentu ba kobertura média ba jogu CPLP tinan 2025. Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Nélio Isaac Sarmento, informa, seidauk iha orsamentu espesífiku ba kobertura jogu desportu CPLP ba média nasionál, maibé programa no atividade espesífiku sira planeia ona ba transmisaun eventu nian. Orsamentu própriu ba média nasionál la iha. Tanba ne'e programa atividades, não, média imi hotu-hotu la bá liput, imi hotu-hotu bebas atu bá liput. Maibé iha média swasta sira, hanesan TV, rádiu sira, TV liuliu, sira atu halo siaran langsung karik ba acara sira-ne'e. Ita haree to'ok orsida kuandu iha eskusaun téknika ho komisaun téknika ba iha informasaun no publikasaun nian. Mak sira bele entende malu, sira mak presiza atu suporta. Ne'e, ha'u seidauk bele adianta ba imi kona-ba saida de'it maka bele fó, maibé depois iha diskusaun sira komisaun ba média nian ne'e, sei informa ho média sira hotu, nesesidade saida ba média sira presiza. Antes ne'e iha reuniaun dahuluk interministeriál ba preparasaun jogu CPLP nian iha Tabela, governu prevee orsamentu ho montante 222.55 ba komunikasaun no publikasaun ba eventu ne'e. Orsamentu ne'e sei uza hodi apoia transmisaun direta no diseminasaun informasaun no promosaun kona-ba jogu sira. Jogu desportu CPLP nian realiza ona ba dala 12, sei hala'o iha loron 17 to'o 27 fulan Jullu tinan 2025. Eventu ne'e konta ho partisipasaun husi atleta hamutuk 706 ne'ebé sei kompete iha desportu sira hanesan atletizmu, basketeból, futeból, taekwondo, karate, tenis kampu, xadrez no voleiból praia. Adriano Verdial, David Gonçalves, GMN.